Hujan deras yang turun selama beberapa jam membuat Sungai La'ala di Dusun La'ala, Desa Loke, Kecamatan Huamual, Kabupaten Seram bagian barat meluap. Akibat peristiwa itu, membuat rumah-rumah warga yang ada di Dusun La'ala itu terendam air. Meluapnya Sungai La'ala ini akibat dari normalisasi sungai yang terkesan hanya dilakukan asal-asalan oleh Balai Penanggulangan Bencana Alam BPBD Seram bagian barat. Air yang merendam rumah-rumah ini membuat warga La'ala harus mengungsi mencari tempat yang aman. Selain rumah warga, air juga menggenangi masjid dan menyebabkan warga setempat tidak dapat melakukan salat berjamaah pada hari itu. Warga La'ala pun berharap Pemda SBB segera turun tangan dalam mengatasi peristiwa alam ini sehingga masyarakat pun dapat merasa aman. Peristiwa meluapnya Sungai La'ala ini kerap kali terjadi jika hujan besar tiba. Dari Huamual, Kabupaten Seram bagian barat, Yasmin Bali, Maluku News.